Haino hai jotono lamshogo ani YouTube channel ang tini haino hai rape no tei kok sana bagai ma phayoka abongkha chini Tripurani kok no tabuk thanai video o ang khoroksa Bangladesh ni brini physical torture khaijamani rape khaijamani apna tei kok saka hingka aro kabangma borok comment khaikya Tripurani ke tamu saya Tripurani beri rok rape khaijak pru gangkai norok biang hene shau ang Tripurani bo sajak asiaro angani channel o video bo rejak rape no tei nai Tripurani rape no tei no rejak hingke ang tabuk bo sana phayo 28 May o North Tripura o Panisagar mani kaisa jaga o kaisa thayo aro Chini khoroksa manaino hunchiwano bo 14 years old 14 years siko bin boyos bo nogni nongkhori phaimani fu gate jora hingke a jaga o khorok nei tokha kosom borok Maruti van bai phaiei chini manaino telang thangka kidnap khaiei ang a khorok ni tokha kosom rong ni bumung rong sawane Sanjay Nath bai Subrajit Sen aro temasa tongo nasingui tongo temasa tokha kosom aro nasingui tongo aboni bumung kha Rajesh Rudropal borok khorok tam o tokha kosom khorok tam miliwoi chini manaino rape khaikya rape khaibai painai borok haino hai teusa tunei re phayo chini o manaino bini nogo gate jora bini nog ni gate jora tunei re phaipo tei tunei nai sai klangpho domki rogri klangpho kebono saka hingkai hamyang nai tamong nai amti rokhnei nai sikri klango nai de busukke bongni sahos busukke kiriya haipano chini o manai bo bukha koto rongisi bo bai tam khaijaka bo bini family o bin family no saka aboni yagolo bini family bo belai kheno supportive bini family bo belai kheno supportive bong naroni police station thangai FIR khaikya o tokha kosom o khorok tam tokha kosom rogni mungtui hangke aboni yagulo chini manaino o hospital admit khaikya 1 tarik June o khorok ni tokha kosom Sanjay Nath bai Subrajit Sen borok Jakha hangkai borok Jakha haifano o Rajesh Rudropal bo tabuk fano manjagya ko hnei khnao hangke o Rajesh Rudropal jeske pano manjagna nangnai chini manai jeske pano justice mana nangnai jung omtike niral khe tongui chugya jung bini bagai khorangti sana nangnai hingke te kaisa kok angwa chungmaya omte hai borong ni thinking bo dunia o tong ko hnei nai baksa comment khayo o burui ni tomong chaya tongna ringya abon bagai bo rape khaijagu thik sengkha rape khaijagu amte hini sao khnadi rape ni kuno tomung chamung kuno jat pat grai do rape kaisa borok ni shitra mentality si a borok ni mentality shitra a borok ni wansumung shitra a borok ni nasikmung shitra aboni bagai shi rape angu ngete kaisa ko gri chummani ani a thanai video bo saka ri bara chummani bagai no ri bisri chummani bagai no rape khaija go nai ehi omti ni bagai ya borok ni mentality hamya borok ni wansumung shitra amoni bagai shi rape angu kokrei ang tini phungos video ri paimani tabuk teusa ang video rena nang thangka tamni hinmale obo belai kheno important chini bagai chung chini dofani bagai khorang ti sana nangu so jotono chini manaino logiredi te ang norong no koina mu chungo of video no share khaidi haikese o te khoroksa tokha kosom manjangnani chini manai bo justice manani hingke abonang sanamu chungo jung thansangna nango chini wansuk mungrok kahamna nango negative rok no negative wansuk ma rong no khibirena nango jung omtike wansuk mung sitra tei tonghai chini dofa tebo kolognai
so jotono kaham wan shuk di buri rape khaijaka ani nayo buri no dos ruwi engya because buri ni kuno dos kari ora je rape khainai a borok ni se dos bini se mentality hamya bini se wan shuk mong shitara so I hope ote khoroksa Rajesh Rudropal bo daktino manjak thung hingke borok daktino punishment bo manthung hingke chini manai bo daktino justice manthung anga no pray khayo tei norok bo please o video no share khaidi je manchak share khaidi hingke ango video no orono mathak siwano jotono kaham krungke tongbai di and please kaham wan shuk mung tui tongbai di jotono no hambai nai tongman bagui khulumka